Knatimsenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-o rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango uingo bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma, Chief Minister Conrad Sangmani pekgipa samrangkoba dinganio jak donganiko chu·gimik ma·sie parakani uiata. VPP dolni dilgipa Ardent Miller Basaiawmoitni sorkariko man·anganiko Rakkam Sangma ra·chakanga. Assembly session-o opposition dolni sing·anina a·dok sorkari name aganchakna man·jaenga ine Mukul Sangma aganangaha. Inner Line Permit aro Meghalaya Resident Safety and Security Act-ko ra·gatani bidingo Assembly-o sing·anina Conrad Sangma aganchakangaha. Skul aro college-ni sepangjolo pekgipa ringanirangko palna man·jawaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Mizoram a·doko pekatgipa samrangkoba dinganio mingsingbegipa aro New Delhi-o rim·ako man·gipa Mizoram a·dokni mande saksa jak donga ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmako man·angatani ja·mano TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma mikrakataniko on·angenba. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma mikkangchi iandakgipa a·dokna namgijako ra·bagipa kamrangko ka·gipa manderangoni chel·e dongchina a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma didiataha. Mukul Sangmani koborna parakatani gitade, ua indinari pekgipa samrangkoba dinganio jak donganiko ma·sia ong·ja, indiba a·songni songbatrango Conrad Sangmani bidingo seanirangko nikesa, aro ua kattarango pangchakesa Mukul Sangma a·dokni Chief Minister Conrad Sangmani kosako man·ange aganangaha ine Mukul Sangma parakataha. Indakenba, Mukul Sangmani pekatgipa samrangkoba dinganio jak donga ine man·anganina Chief Minister Conrad Sangma jegalatenba, Mukul Sangma pekgipa samrangkoba dinganio rim·ako man·gipa mandeni bidingo da·o kachari mai raiko on·aha, iani bidingo talachengna Mukul Sangmako dabiangaha. Conrad Sangmani uko sakkirang baksa talachina didianiko man·enganina Mukul Sangma aganchakaniko on·angskaenba, ia am·sandianide angni kam ong·ja, indiba uarangko am·sandina gitade, Conrad Sangmaan Chief Minister ong·engani gimin ua an·tangan ia mandeni gimin aro uni case-ni gimin talbate am·sandina nanga ine TMC dolni dilgipa Mukul Sangma aganchakangskaha. Pekgipa samrangkoba dinganiode saksani kamsan ong·ja, indiba Delhi-ni gipin manderangba jak donga. Uni gimin Chief Minister Conrad Sangma an·tangan ia kamrangni gimin am·sandina nanga ineba Mukul Sangma aganangaha. Uni pekgipa samrangko Conrad Sangmani jak dongpaaniko man·ange aganenggipa kattarangni bidingo name ma·sina gita, ua India sorkarina aro bilong ong·enggipa gipinrangnaba seachi uiatna man·aigen ineba Mukul Sangma aganangaha. Indakenba, je kattarangko Mukul Sangma a·dokni Chief Minister Conrad Sangmana ku·patie on·angahachim, ua kattarangkode ramram manderangmangba pilaknan ma·sina gita man·aigen ineba Mukul Sangma aganchakangaha. Indakgipa kamrangara re·baenggipa chadamberangna pekatgipa samrangchi nangchakiako ra·bana man·a, aro ua samrangko jakkalenggipa manderangba mikkangchi batroroanggen. Uni gimin ia ong·enggipa obostara namen jadrengna nangenggipa kam ong·enga ineba TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma parakataha. Meghalaya a·dokko man·ani ja·man a·doktangni ma·chongrang J K Lyngdoh Sangma Marbaniang aro Karongkorrangsa sason ka·gnok ine a·dokni manderang ka·dongsotokenga·chim. Indake ong·genchimoba da·alona kingkingba Meghalaya a·dokko Kumarrangsa sason ka·engkua ine Voice of the People's Party-ni dilgipa Ardent Miller Basaiawmoit Assembly session-o an·tangni suk ong·gijaniko parakataha. Koborna parakatani gitade, AA Aliko MACTE-ni secretary songani gimin Assembly-ni autumn session-o kan·dike chanchirimaniko dakdilangenba, British-rang India a·songni manderangko sason ka·engmiting somoio India a·songko drae bamataha ine parakangaha. Uandake Meghalaya a·dokko man·ani ja·manoba a·dokni manderang, Lyngdohrang, Sangmarang, Marbaniangrang aro Basaiawmoitrangsa Meghalaya a·dokko sason ka·skagnok ine ka·dongsotokaoba, da·alonan gipin jatni ning·osa dongna nangkuenga ine VPP-ni Ardent Miller Basaiawmoit MLA parakataha. Indakenba, A Aliko MACTE-ni secretary songna cabinet-ni ra·chakaniara Polytechnic-ni lecturer-rangna namen ra·chakna man·gijaniko ong·ataha. Aro ian niamni a·palo ong·aha ineba Ardent Miller Basaiawmoit parakataha. Indake ong·on gipin biapni manderangkoba an·ching mande ra·nade nanga, indiba a·doktangni manderangkon sorkari mande ra·chengna nanga. Uni gimin MACTE-ni secretary-na A Aliko seokanikode a·dok sorkari nipilna nangchongmota ine VPP dolni dilgipa Ardent Miller Basaiawmoit a·dok sorkariko didiangaha. VPP dolni MLA Ardent Miller Basaiawmoitni koborna parakatani gitade, MACTE-ni secretary-na seokako man·gipa A Ali an·tangni kamoni neng·takangani ja·manba, an·tangna kamko nakatatesa on·aha aro ian namen kragijani ong·a ine parakataha. VPP dolni dilgipa Ardent Miller Basaiawmoitni indakgipa kattarangko chanchirimanio agananina a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma jegalatskaenba, A Aliko Meghalaya State Council of Technical Education-ni secretary-na, A Aliko Meghalaya State Council of Technical Education-ni secretary-na, A Aliko secretary-na seokaniara niamni a·palo ong·ja ine Ardent Miller Basaiawmoitni man·anganiko jegalatskaha. Meghalaya State Council of Technical Education-ni secretary-na A. Ali-ko songanio uni kamrangko a·dok sorkari name dakeni chengesa sorkari uko kamna donataha ineba rakamsangma aganaha. Indakenba a·dokni manderangna sorkari nambatgipa lekka porakosa on·na nangnikenga gimin, kamni gimin ui ma·sigipa mandekosa nichengna nangchongmota ineba Education Minister rakamsangma paragataha. Indake ong·on, 2084-ni office order-o pangchake, ia officer-ni kamoni neng·takangani ja·man August-ni 25 tariko cabinet A. Ali-ko Meghalaya State Council of Technical Education-ni secretary-na seokenba ra·chakaniko dakangaha ineba rakamsangma paragataha. Assembly Autumn Session-ko ong·atani opposition dolni nangnike sing·anirangna a·dok sorkari name aganchakanirangko aro uiatanirangko on·na man·ja ine TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma mijal salni bako sorkariko man·nange aganangaha. Koborna parakatani gitade, uamangni nangnike sing·anirangoni mingsade JJM-ni ning·o badita nokdangrangna chi pipeline-rangko sale on·ahachim, ukoba PHE minister sing·anina name talatjaha ineba Mukul Sangma aganangaha. Mukul Sangmani parakatani gitade West Jaintia Hills-o ia scheme-ko badita kingking chu·sokataha ine sing·aninaba, a·dok sorkari da·osa list-rangko chimongenga ineba PHE minister session-o aganchake bon·ataiaha. Uandake West Garo Hills a·jao JJM-ni kamrangko chu·sokatani gimin sing·anioba, a·dok sorkari da·osa list-rangko chimongna joton ka·enga ineba apsan daken PHE minister aganchakaiaha. A·dok sorkarini iandakgipa aganchakanina TMC dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma kusi ong·jaha aro sorkarini indake aganchakaniara kragipa aganchakani ong·ja aro ian a·dok sorkarini tik ong·e kamrangko ka·jaenganiko mesokenga ineba Mukul Sangma man·nange aganangaha. Ia JJM project-rangko songadam nokadamrangnan chamahachim, indide maidake songni bimingrangko minister-rangara man·skaja ine Mukul Sangma sorkario sing·doangenba, kam ka·anirangko opposition dolna uiatode nangan somoio agan ku·patianiko on·na gita minister-rangnan dakchakani ong·genchim ineba Mukul Sangma aganangaha. Meghalaya a·doko Inner Line Permit aro Meghalaya Resident Safety and Security Act-ko ra·gatani bidingo Nongponi MLA Mayralborn Syiem Assembly Session-o sorkario sing·doanganiko dakangaha. Mayralborn Syiemni indake sing·doanina a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganchakaniko on·angenba, ILP aro MRSSA-ko chu·sokatna ja·ku ga·e kamko ka·anio Meghalaya a·dok sorkari ma·mong sorkarini aganchakaniko sengkuenga ine aganchakangaha. ILP-ara a·dokni dingtang dingtang NGO-rangni aro civil society-rangni dabienggipa ong·a. ILP-ko chu·sokate on·china gita ru·utbea sal somoirangoni dabiengachim. Indake ong·genchimoba, da·alonaba ILP-ko a·dok sorkari chu·sokatgija donchipkuengani gimin MLA Mayralborn Syiem sorkario sing·doangaha. Iani bidingo Chief Minister Conrad Sangma aganchakangenba, a·dokni dingtang dingtang kamrang aro nanganirangko janape ru·utbea sal somoirangoni dabienggipa ILP-ni bidingoba janape senba batanggimin August 8 tarikon a·songni Prime Minister Narendra Modi-na pakwataha ineba Chief Minister Conrad Sangma parakangaha. ILP-ko ra·gatna kam ka·anirang maidake ong·enga, uko Union Ministry-o chinga sing·chae dongengachim, indiba da·o dipet maming aganchakanikon man·sokuja ineba Chief Minister aganchakaha. Uandake a·doko ILP-ko ra·gatna gita batanggimin somoio Assembly ra·gatgimin resolution-ni bidingo gisik ra·ate aganenba, ma·mong sorkari Meghalaya Assembly-o ra·gatgimin resolution-rangko nianiko dakkuenga aro tribal rights aro customary law aro dakbewal rikbewalrangkode maming bilgriatani dongjawa ineba Conrad Sangma ka·dongani kattarangkoba aganangaha. Indake ong·on, Meghalaya a·doko ILP aro MRSS-ko ra·gatchengjaode, a·dokona niamgri napdrabaenggiparangko champengsoani silchidarirang dongjawa. Unigimin ILP aro MRSA-ko skanggipa ra·gatchengjaode, a·dokna kenchakani dongaigen. Uni ja·manosa a·dokona manderangko aro bosturangko salu ra·gipa rel garirangkoba ra·bana nanga ineba MLA Mayralborn Syiem parake aganangaha. A·doko skul, college aro uandake skie ra·chakram biap sepangjolrango tamaku aro uandake pekgipa cha·a ringanirangko palaniko champengna gita West Garo Hills a·jani police-rang, Health Department baksa West Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprango bilakbate kamko ka·na gita tik ka·e donangaha. Iani bidingo koborna parakatani gitade, adita salrangna skangsan, Cigarette aro Other Tobacco Products Act-ni ning·o West Garo Hills a·jani police-rang aro official-rangna National Tobacco Control Program aro Sangbad Health Foundation-ni gita training-rangko on·e tamakurangko warachakna gita ku·mitchetanirangkoba dakataha. Indake ong·engon a·doko pekgipa cha·a ringanirangko jakkalgipa manderangni gimin am·sandianio Meghalaya a·doko bilsiantian sak 8000 manderang tamakurangko jakkalani a·sel sitokenga ine nikna gita man·aha. Indakgipa obostarangni bidingo West Garo Hills a·jani Superintendent of Police suk ong·gijaniko parakatenba, indakgipa pekatgipa bosturangko palanirangko bilakbate champengna, West Garo Hills a·jao Cigarette aro Other Tobacco Products Act-ko bilakbatate jakkalchina didiataha. Je biaprangon Cigarette aro Other Tobacco Products Act-ni niamrangko pe·genchim, uandakgipa biaprangko rakgipa dairangko ra·china gita ge·ate, police station-ni officer in charge-rangna ge·etaniko on·ataha, aro police-rang skulrangoni meter 100-ni ning·o tamaku palaniko bilakbatate champenganggen. Indakenba, Cigarette and Other Tobacco Products Act Section 4-o pangchake, pilaknang chongmotgipa biaprango aro police station damprakni a·palo no smoking chinrangko dongen ineba West Garo Hills a·jani SP koborna parakataha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.